Ndiyintombi yomXhosa, ndisisizukulwana sikaPhalo, igqabi lomthi kaQamata, intonelo eziqothololo zilushici, iinyawo eziqhekileyo kuba ndisinxiba isihlangu. Njengasikholisiwe ke ndazikholisa ezam izinyanya kuba nathi ndakuva isikhalo sakhe ekunamtheka kwentliziyo yakhe kwangathi ngumlonji wentaka zintyilo-ntyiloza ngasemlanjeni. Ikhwelo nalandenza uvalo umtha indidane ungevezela kwamadolo ndasuka naphakama nakhwaza umzi kaPhalo xeshikweni mbona uba uyaphalala. Ngelo xesha ndandilijaja ligazi ndophele ngaphakathi iinkupha zam zamehlo zikhupha iinyembezi. Abo babendijongile babebuzana ingaba uphina umsinandozele walo mzokwethu lawiswa bham iindlela zam zamaxethu kwenze njani. Ndathi thula mntwana Sulini, ungabuzi ke baloluphi olusana lilayo kuba ngumzi kaXhosa. Iqhuleqhu kuqhaqhuqhu umzi kaXhosa iyawubhijabhija kakade abaninzi bazibuza imibuzo babenze ntoni na. Umzi kaXhosa xa kunamhlanje uxakene nento ilixa nexaxa hleli kude kufutshane nexoxo kuza xoza mphini wumbi. Ingxoba kaxaka yomzi kaXhosa iyingxelo kwisizwe siphela. Abantu baxela inxanxade ligxeka amaxaxa ngenxa yokulahla imbo yabo, kanti ubomi bale mihla bunje. Andixabele bendixanxatha bendikhupha okusele likhutshwe endlini. Ngathi ndixabeleni kodwa ze ndinganombathisa amanyalo omzi kaXhosa nto nje senindipha ithuba nam ndiphalaza imbilini yam. Ndavuleka amehlo xeshikweni ndibona uba bonke bayatyhalana batyutyhatyutyha umzi kaXhosa suke kwabonakala isitye ebumnyameni ndakhangela ndibiza wonke umzi kanto ndisithi qubudani nive nantsi ingcam yolwimi lwam ndiphalaza intlungu endithe ndayibona indlela ezibugagalala kumzi kabawo xeshikweni sisithi kasityhalana sibizana libe liphosiwe inqathe qha nto nje siyakruthakruthayo. Ndomelezeni mzi kaXhosa, vumani izinyanya nithokoze. Ndisitsho mna ndisithi ndimemele ukuthula kumzi kaXhosa uphela, yiyo loo nto ndisithi ndibolekeni indlebe ukuze nithabathe ichiza lempilisweni elindinika lona. Xa ndithethathethana nomzi kaXhosa zivele zizehlele nje iinyembezi. Ndizive ndinovalo ndikhwaza ndibongoza ndisithi vumani izinyanya. Asuka shukuma amathambo phantsi komhlaba kwangathi kufike ntoni na. Inkqwithelo kwenzeka ntoni na mzi kaXhosa? Xolweni mawethu, mna ndizanga zodimbaza iindaba zenu nto nje zothetha inyaniso. Mandibambe ngazizo zibini kwizinyanya zakwandala ooncoshi ngokundonyula ukuba ndibe liciko lokumanya isizwe. Ziyafuna ukubulelwa izinyanya kuba ziyakwazi ukulohlutha inqathe eselisemlonyeni. Yiyo loo nto ndisithi namhlanje musuku uchamela umthunzi hleze ngelinye ilanga uza kuwudinga. Kaloku ingomsalaziwa kwaye nonyawo alunampumlo. Xa kunamhlanje ndiyingcali ingcubabuchophe yakwaXhosa isisele senyathi. Ndivumeleni maXhosa ndizitya ndigila. Kaloku umntu ngumntu ngabantu. Inkxaso yenu ludonga lakwaXhosa. Sithandeni isiXhosa njengoba nani nizithanda.